Jæja, hér er brunnur glæsileg aftur. Hér er hann, þessi brunnur, því tónebrunnur held ég hann heiti. Sagt er að það segir við lagi sem að Frank Sinatra söng, það er að þremur peningum sem kastaði brunnin, þá verði einn þeirra, einn þeirra sem kastar. Það verður heppinni ástamálum. Ætti þá kannski bara að kasta þremur peningum. Kasta þá kannski bara þremur peningum. Það var alveg örugt að ég verið heppin. Það er það að láta duga að kasta einum. Nei. Nú drífa fyrst. Síðasti